手首を掴みます、自分の、左足をずらして、相手の脇のところに、まあ、足首が来るような感じ で右足を上げていって相手の左腕をこのように取ります。 You see, I can escape a little bit. One position, one more.このように、足首を決めに行くこともできます。相手のこう腕を離して、まあ、このように、バックを取りに行くこともできます。 I hold it. そして、相手の、お腹の下でまた自分の左手の手首を右手で掴んでいます。 OK, okay. I gotta do the same thing. Pull into the end. また、相手の体重を使って相手の体をひっくり返し、so、when in his back, I like to punch his face. そして、yeah, but he hold my gloves.相手の顔をまあここからパンチしたりしたいわけですけども、それを避けるために相手がこう自分の私の手首をこう掴んで、 I hold his arm here, put my elbow under his face. Can you say it again, please? When he's hold my arm here, 手を掴まれたら I hold his arm too. 私も相手の 手を掴みます。 You see? And my elbow go under his face. そして左の、肘を相手の頭の上を通して首の横に持ってきます。My leg on the ground, that one goes here. 左足を、外して相手の横に置きます。そして右足はこのように、内側にフックしていたのが相手の左足の外側に動きました。 I see. I was in his back, now I'm in his side. さっきまではまあ真後ろにいたんですが、今はこう横に来てますね。 My leg was down, now I put a little bit down. そして、右足をもうちょっとこう上げていきます。See, and pass my leg too. 左足を首にかけて、and this together. そして、手を合わせます。自分の、左の手首を右手で今握ってるわけですね。See, I like to pull it that way, then that way. そして相手のクラッチを切って十字に決めます。See, always when he's holding that, see what I'm fucking.I pull like that. 相手がこうクラッチしている場合はこのように上に上げていくと外しやすいです。So it's easier to break the. Yeah, always that way is easy to break. I see. If I pull, see what I was doing. See what I'm fucking. That way, that's impossible. まっすぐ引っ張るとクラッチはなかなか切れないので。Impossible. Find a force. That's impossible. You see, I hold his finger first.まず相手の親指をこのように、左手で掴みます。Go there. Go that way. そして、右手首を使って、相手の頭の方向というか上の方向に向かって引っ張るようにすると簡単にクラッチが切れます。Okay.
from the same position. 十字に行くやつですね。つぶらがビセプス、ビセプス。He hold like here the biceps, so the hand didn't want to break. 相手がこう自分の二の腕をこうがっちり掴んでくるような形で、しっかりガードしている場合ですね。That's very hard to break that way. これは非常に切るのが難しいです。So I gotta go to his elbow and pull to me. 左手の、相手の左手、自分から見て反対側の腕の肘を掴んで引っ張ります。 See? Hand on the floor. そして左手を床について、 I put all my weight in my hand. 全体重をこの左手にかけます。 So, and then leg I open. 左足を、外して外側に持っていきます。 I open my knee, but I gotta go that way. そして腰を回して反対側に体を移動させます。 Here I close my knee, I got that work already.そして右足の膝を閉じて、I can lay down. 寝れば、and hold it. 十字ですね。それからまあ今寝ない状態でも、肘を決めることができると。手首をつかみます。Go up. で反対の腕をこう相手の、腕の下から入れて自分の手首を、左手でつかみます。Hold my hands. Very important. I never hold like that. Always hold like that. Okay. With thumb. Close to that. この時に親指を、thumb should be. Yeah, like that. Never like that. Okay. Here no pressure. Here more pressure.ここでしっかり掴むことが大事なんですが、それから親指の位置にもちょっと注目してください。 Okay, I just pull back. そしてグッと引いて相手の腕を、決めることができます。 例えば両手をこう掴んでクラッチしてきて、I put my hands like here, hand to the floor, you see, and go up. 相手の手首を掴んで反対側の右手で床を押し、その力とあと腰を回しながら回転して、スイープします。 That's it, that's fine. Don't fall. Bye. Bye. That's it, that's fine. Bye. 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 から回して、That's very important. That grip here. そして右腕で相手の
胴をしっかり押さえるというのが非常に大事です。Minotauro, you are holding some part of his body or just putting the arm? Stomach here. 相手のお腹にこう腕を手を回してお腹を押さえているわけです。And that leg here was over there, you know, another side. So my leg move and come inside. 左足が今、相手の両足の内側に来たことに注目してください。You see the position of my foot? I like to go that way.そして相手の左足に足を引っ掛けます。And make the grip, both hands together. それから、両手をこうしっかり握ります。相手の、お腹の下でですね。And pull into me. そして、自分の体重を使って相手をひっくり返します。When I move him, my hands go. で、You see? そしてチョークに行きます。で、この時両足がフックしていることに相手の、ももの内側にフックしていることに注目してください。パンチを、避けるために相手の腕の内側に両手を入れます。セリバタップするバタップするを抜いて、相手が体を起こしたら足でこのように防御します。相手の、二の腕のところに足を入れているのに注目してください。それから反対の足を相手の胴を押さえてますね。あの足の付け根のあたりです。Kick him。そして顔を蹴ったりとかできます。あるいは相手の二の腕を、so、control here, you know, by his shoulder, あるいは肩とか胸のあたり、まあ、腕、まあ、いろんなところをこう左足で押してコントロールできます。 Once I'm here, I go there, 一旦こう相手の左腕の二の腕の足をやったら、左手で相手の左手首を掴んで足を上げていきます。 See my leg here? そして今、足の付け根にある右足ですね。So I go there to bring him to me. You see in the triangle? これで相手をこう引っ張り込むわけです。He never come to my triangle. I go there, hold him, then put him down. そしてぐっと体を伸ばした状態からこうぐっとこう腰を曲げて、相手を引きつけます。その時に相手の左腕の肘をこう曲げさせることですね。あの手首を離さずに。そして自分の、曲げてる方の足、つまり左足の足首を掴んでこのように締めます。そして、自分の肘で相手の左腕を押し、両手で頭を掴んで決めます。
パウンドしていきます。右手を相手の、腕の内側に入れて、二の腕を使います。 右足をこう相手の足の内側に入れ、常で相手のももを押すような感じで、相手の体を、少し自分から見て下の方に下げるわけです。 My legs go here. 左足は相手の右足の付け根の方に。そして右足を上に上げていって相手の背中の方に回し。So I was that way, then I moved to that way. I'm in his side now. I was in front of him, now I'm in his side. 今自分の体が相手の体に対して、まあ、90度に近いような角度に動いてるわけですね。My leg pressing his back. そして右足を、使って相手の体を押し付けます。See? Another leg. もう片方の足で首を刈ります。I don't like to cross my leg. Always make my knees together. Your knees together. Yeah, my knees together. これは肘を、自分の膝をなるべく合わせるように、寄せるようにします。And he start to escape. He's put his weight on me. で、彼が、体重を浴びせてきて逃げようとしてきた場合、So that hands go inside. 自分の右手を、下の方から回して、相手の足の外側に体重を回しながら腕を取り、まあ、自分がうつ伏せになるような形で決めていきます。常に相手の脇を刺すように、相手の脇の下、腕の下に自分の腕が入るようにですね。そうした方が脇を刺した方がコントロールできます。そしてちょっとお尻をずらして、自分の外側にある左足ですね、その足首を相手の足の内側に入れます。From that position, if he goes punch me, my hands go here, see? So I have no hand to punch.相手がパンチしてくる場合も考えられるんで、自分の首を相手の顔の横にやると相手はパンチできません。So once I'm gonna do the position, I gotta go fast. I cannot be here for a while. You're gonna kill me, you know?ですからこれをやると、このスイープをやるときは動きを早くやらなくてはいけません。途中で止まったりしてるとこう殴られたりとかしますんで。So when I'm here, when I'm gonna do the position, I gotta go like, I go there, I strike him. Oh, you see, I strike with my leg. So he was here, now he's there. この左足のすねを使って相手の、右足をこう持ち上げるようにして、my hand the floor, I go up. 左手で床をつかん、押し、hold his head, and my hand that way. 右手で相手の足を上げていって。反対の腕で首をつかみスイープします。Okay. And from that position here, deixa o braço lá mesmo, pode me ajudar lá no chão. From that position here, I can do that like that, one submission here, like a choke. このポジションからだとチョークに入ったりもできます。You see, I hold his chin. 今相手の、顎を左手で掴んでいますが。Under his eye, and turn that way. 自分の右手を相手の左の脇に刺して、
and close my elbow and pull his head that way. この時、自分の肘を締めていって、左腕で相手の首を押していくわけです。Put his head down to the right side.、Yeah. そう、相手の首を、まあ、相手から見ると左側、自分から見ると下の方になるように、左腕をこう下げるわけですね。パウンドしたり鉄槌を入れたりします。バーバーブスイ相手が後ろに回ろうとして、それから、自分の足首を取りに行きます。相手の首の向こうから腕を回し、脇の下にまず右腕を刺して、その後左腕を脇に刺し、自分の手首を掴んで、右足で相手の首を刈って十字に行きます。しっかりこの相手の手が、親指が天井を向くような形にしてないと、こう相手が回転して逃げてしまう場合もあるので、そこは気をつけてください。今相手の腕の内側に左手とかが入ってましたね。から自分の左腕を相手の首の横から通して、相手の反対の脇の下に出し、その手が今自分の右腕の二の腕を掴んでいました。相手のタックルを切るときに、相手の腕の両側に手を入れていって、相手の体の下を通した自分の反対側の二の腕をつかみました。それで相手をひっくり返してからグッとこう強く締めるというのがポイントです。